E blanman donk vwen ne bon kade. Ben nan so do to men. Bon nan so. Bon nan so. E so ben men gandia. E ya, mi bo kouzou do gandime. Bo do se, di, men avou do litre atwen ene le ya. Men keke gen an zayen ene yon di. Bon nan koui. E yo koui biyo. Pa fen deti men yon yon do. O nali ya. Ben yon wan cheme ouve de di. Pa fen moun to. E di, mi yon sa to le gon. Men yon no sa le gon. Minamon. Pafe moun tou, mi nan moun do edi akazago deji, bakazago roun nouvo. Mi nan kwa pafe moun tou, edi dakho ton, edi kwevi ton, kwe mi yon dwo ton yon nan kwa. Bwok yon akonsi yon, mi nan dobe yon baton men. E neman do dosin ton ou. Mi nan wouzou pafe yon bidye men. Mi nan dande go, be yon fou. Mi nan ba lo, ba yon djeka, e se yon ton bwe moun, moun mi nan dobe yon biton men. Ni mi yon le wouzou zan zan aso men, we yon kwe ya boutiki ton men, we yon kwe ya, etɛnɛwagbɔdo eko ewe azɔ mɔ enaza ele wutɔkpe ɔ ena nkpɛdi do vɛ kɔfu da huwɔmɛ vɛ ban budɔ nɛnɛ dositɔmɛ bɔnalɛfɔ dedo ni mɛwɔka do plɛsi yɔ iyananu e dalɔ mɛ mɛnanu sadi pafinu mɛ nanu biɔnyɔna mɛna biɔ dagbe lee azɔmɛɛ nake ni mɔ lee butikitɔmɛ nake ni mɔ enadobi mɛna biɔfɛn dagbe ɛdɛ numutɔzaɛ ɔ enaki kolo gbedi hali nɔtudo mɛ

Minayolo 96, 67, 84, 26. Nimerou wazap tonen. Eklayonmido 90, 02, 17, 43 diyo. Non levoyikbe nimen. Mouvweme yon doa. Eklayonmido 95, 08, 39, 18. Nimerou chenji.